Domovina, to se srcem izgovara. U srcu Balkana, gdje planine dišu, Bosna i Hercegovina budi se u zoru tišu. Neretva teče kao suza čista, stari most stoji kao kristal blista. U tvojim dolinama, gdje cvijeće cvjeta, tvoja ljepota zna se diljem svijeta. Zvuci se daha, kroz noći se šire. Bosna i Hercegovina u srcu, ljubav nikad ne umire. Oh, zemlja moja, u srcu te nosim, svaku priču o tebi rado prenosim. Od Une do Drine, od Save do mora, Bosna i Hercegovina, ti si zemlja mojih snova. Tvoje rijeke, tvoje gore, svaka priča, svake zore. Dok gledam ljepotu tvoju, dah se stegne, s tobom u snovima dah se pregne. Na dan nezavisnosti neka se čuje, Bosna i Hercegovina, ljubav se tu kuje. U srcima našim ti si svjetlo sjajna, Bosna i Hercegovina, ljubav trajna. Bosna i Hercegovina je jedna od rijetkih zemalja u Europi sa neprekidnom historijom kao geopolitička celina od srednjeg vijeka do danas. Prvi put ime Bosna se spominje u dijelu Konstantina Porfirogenitora u Upravljenu carstvu sredinom 10. stoljeća. Za vrijeme Kulina Bana državna teritorija Bosne se proširila, a privredni napredak je zapamćen po izreci od Kulina Bana i do brijeg dana. Svoj politički i teritorijalni vrhunac Bosna je doživjela u periodu vladavine kralja Tvrtka I iz dinastije Kotromanića. U srednjem vijeku Bosna je bila izložena čestim napadima, ali je uspjela dugo vremena očuvati svoju nezavisnost. Slavljenje države nakon smrti Tvrtka I iskoristilo je Osmansko carstvo i osvojilo Bosansko kraljevstvo 1463. godine. Dolazak Osmanlija sa sobom je donio mnoge promjene u bosanskom društvu. Na Berlinskom kongresu, održanom 1878. godine, gdje su se sastale velike evropske sile, odlučeno je da se Austro-Ugarskoj povjeri uprava nad Bosnom i Hercegovinom. U sastavu Austro-Ugarske monarhije, Bosna i Hercegovina je zadržala svoje historijske granice, koje su potvrđene Berlinskim kongresom. Iskra Velikog svjetskog rata zapaljena je u Sarajevu 1914. godine. Prvodecembarskim aktom ujedinjenja 1918. stvorena je nova država Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, u čiji sastav je ušla Bosna i Hercegovina. U vihoru drugog svjetskog rata Bosna i Hercegovina je uspjela obnoviti svoju državnost na prvom zasjedanju Zavnobiha 25. i 26. novembra 1943. godine u Mrkonjić-Gradu. Patriotski opredjeljene snage uspjela su da Skupština Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine 16. oktobra 1991. godine donese akt o reafirmaciji i suverenosti Republike Bosne i Hercegovine. Na temelju ovog akta organizovan je i proveden referendum 29. februara 1992. godine, na kojem su se građani izjasnili za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, 99,44% glasača. Rezultati referenduma objavljeni su 1. marta 1992. godine i mi danas slavimo taj dan kao dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Nažalost, taj historijski trenutak obilježen je novom agresijom. Na pozadini rata i agresije 1992. 1995. izdvaja se kao jeziva činjenica genocid u Srebrenici 1995. godine. Sukob je zaustavljen međunarodnim aktom 1995. potpisivanjem Dejtonskog sporazuma. Danas treba da budemo ponosni na historiju naše zemlje, na slobodarski duh i na salomivu volju Bosanaca i Hercegovaca. Obilježavanjem ovog važnog datuma mi postajemo dio historije našeg naroda kojim smo dobili historijsko pravo i obavezu očuvanja nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Stoga, svima koji volite ovu našu državu, želimo sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Povelja Bana Kulina, u ime Oca i Sina i Svetog Duha. Ja, Ban Bosanski Kulin, obećavam tebi, kneže Krvašu, i svim građanima Dubrovčanima, pravim vam prijateljem, biti od sada i do vijeka, i pravicu držati sa vama, i pravo povjerenje, dokle budem živ. Svi Dubrovčani koji hode kuda ja vladam, trgujući, gdje god se žele kretati, gdje god koji hoće, s pravim povjerenjem,
i pravim srcem, bez ikakve zlobe, a šta mi ko da svojom voljom kao poklon. Neće im biti od mojih časnika sile, i dokle u mene budu, davat ću im pomoć, kao i sebi, koliko se može, bez ikakve zle primisli. Neka mi Bog pomogne i svo sveto evanđelje. Ja, Radoje Banov, pisar, pisah ovu knjigu, Banove povelje, od rođenja Kristova 1189 ljeta, mjeseca avgusta i 29. dan, na dan odrubljenja glave Ivana Krstitelja. Domovino moja, u srcu te nosim, tvoje rijeke gore, zlatna polja rosim. Tvoj vjetar mi šapući, samo lijepe priče, sve su zemlje lijepe, ali tebi ne liči. Tvoje ruke blage, kao majčin dlan, grle me nježno, čuvaju mi san. Tu su moji korijeni, tu je i moj glas, tu je zemlja majka koja čuva nas. Domovino moja, ponosna mi budi, nek u tebi budu samo dobri ljudi. Tvoja ljubav mila, neka vječno traje, sve je drugo prolazno, ali domovina zauvijek ostaje. Domovino, rasti sa nama, sa djecom svojom u svijet kreni. Odletimo na krilima znanja, dok nas vjera u dobru i zajedništvu spaja. Budi hrabrost i dobrota, budi mudrost i ljepota. Budi snaga koja ne posustaje, budi želja koja ne nestaje. Korak po korak, čvrsto bez stida, otvorenih očiju i srcu opreznoga. U blistav budućnost povedi nas, na putu tvome, sile neka te ne zaustavi. Sa tobom i uz tebe su tvoji najbolji. Rasti sa nama. Letimo u gnijezdo svoje, znaćemo da sletimo. Kroz igru i smijeh dijete jednom drugom ruku pružit će, a svaka ka tebi vodit će. Budi sloboda, svijetom plovi, svoji nezavisna zauvijek ostani. Godina za godinom, vijek za vijekom, dijete sa djetetom, mi sa tobom rastemo. San o domu. Usni jednom jedan san. U jednoj ruci držim kavez, a u drugoj bijelu golubicu. Pita me golubica, gdje je Bosna i Hercegovina, gdje su njeni ljudi? Kad sam zaspala, bilo je to davno, prije 1000 proljeća. Gdje je sada ona zemlja, gdje je Bosna i Hercegovina? Odgovorih joj ponosno, sve je i dalje tu, isti ljudi, ista zemlja. Ljudi toplje naravi i mjesta gostoprimljive duše. Doline mirisnog cvijeća, zime hladnog snijega. Ovo je Bosna i Hercegovina, nasmijah se i pustih golubicu. A ja se probudih u svoju jedinu domovinu. Neka ti je sretan dan nezavisnosti, moja domovino Bosna i Hercegovina. Golubovi mira i ljubavi lete visoko, nose ljubav i poštovanje prema jedinoj nam domovini Bosni i Hercegovini. Let u budućnost prepun je želja i dobrih prijatelja. Bosanci i Hercegovci nose beskrajnu ljubav prema svojoj domovini. Nosimo je u srcu i njome se ponosimo. Čestitamo 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, izražavajući ponos i poštovanje prema svim njenim vrijednostima. Sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine!